An moien zesummen hei direkt hei bei der Mission 9. Ähm mein op besser nee. Hei. Hau mal so wie Lette kann mir lang am Dämonen vom bleiben ne. Öffnen Sie mit der neuen Kraft die Tür, okay. Ne? Okay. Also zréck komme mer mol net méi. Ja, warte mal. In diesem Stein ist eine Nachricht gemeißelt, bei der sich um eine Geschichte zu handeln scheint. Das Schicksal wartet tief in der Wand des Kolosseums. Okay. Nehmen wir mal auf. Ganz tief. Nee, dat wollt ech net. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Drei Steck. Ui, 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 ui. Hey. Komm schon. So, mal doch. Punkt an. So, Punkt an, Punkt an. So. Überleben, okay. Ah, da haben wir Gielen. Eng Gielkugel sinn ëmmer gutt. Auf der Steintafel ist eine Nachricht eingraviert. Hier lang, hier lang, das blaue Licht. Okay. Was dat lo ze bedeuten huet, hunn ech nach keng Ahnung, mee dat gesi mer lo nach. Ah, cool Wasser. Nur geht weiter, wie der gesagt. Also so viel Tiere an, ich noch wohin. Da gehen wir einfach ganz an hin vielleicht. Diese Tür ist mit dem roten Schleimrand Schildform. Okay. Okay. Hei ass onse Schëld. Okay. Der Kleine hier. Paar Worte eingemeißelt. Zwei Flammen, in der aller Macht widerstehen. Okay. Alles von engem un, okay. Ich meine, du gehst weiter. Gucken wir mal nach die andere Tür. Kleng hei. Die Tür ist von Okay, se ass och. Dann gi mer hei op. So, wat kënnt do op eis zou? Uewen ass eppes Gieles. Awer soss ass hei näischt, ha? Ja, okay, da gi mer mol hei erop. Dee brauch schon eng Lieder, wann Dante heescht. Okay, cool. Nach so eppes. Ech kucke mech nach e bëssen ëm hei. Well ech wëll net hei einfach wéi dat do ass eppes Gieles. Ja. Geh ich mal einfach so meinen hei lo op. Okay. Ein bisschen am Hof rennen und dann rüber. Dann rüber. Und dann äh, rüber. Scheiße. Und dann hier op. Ups. So. Rüber. So. Ah, machen wir den ganzen Quatsch ja. Jump and one. Hopp. Die Kamera ist der Scheiß. Mein Name ist Ifrit. Was du? Bis elo an all an all Devil May Cry haten sou eng Waff, also am 2 weess ech lo net, mee am 3 haten sou eng, am 4 haten sou eng, am 5 haten sou eng. Jo, firwat net, he? So. Was dat dann? Ach du Scheiße. Du. Ja. Äh. Autsch. Autsch. Wow! So mal, die Fische geht da gut of, wa? So mal Fischen! Alle! So, huet emol vill méi Liewe verluer. Ah ja. Ah, okay, okay. Die Dinger halt kann ich huelen. Okay, okay, okay. Äh. Hüps, hüps. Hüps. Oh, Ludwina, Ludwina. Oh. Mein bester Schuss kann ich nicht mehr. Los Rosen. Äh, los Rosen, los Rosen. Los, oh fuck, fuck, los Rosen, los Rosen. Ups. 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 Komm mal, Fischchen. Was schlag schon der? Hallo? Fischchen! Hallo, Mann! Kamera! Komm, Mann! Geh futti! Alan! Oh, fuck, man! De Villchen huet vill ze vill. Den huet de Moien eppes Technesches giess, dat ass einfach dat. Komm hei erop. Oh ja, déi, déi geet schif aus. Geh futti! Oh, fuck, man! Oh, dee Villchen huet de Moien net gutt giess, ha! Deen huet wierklech de Moien net gutt giess. Also wat? Baby! Okay. Wenn wir übersprangen, der Teufel hei. Okay, Villchen, hopp. Oh ja. Oh, fuck man, du hart, man. Mee wéi soll ech dee Villchen do kréien? Féck dech, Mann! Ah ja. Ech muss iergendwéi, ech muss schon iergendwéi hei eropkommen. Weess awer net wéi. Sou. Komm, féck dech, Villchen. Oh fuck man, jetzt haben wir schon gut gekriegt. Ha. Was ist das für kranke Filche, Mann? Oh Villchen, dat geet duer, ale Mann! Kapéiers du dat net? Hëpp. Hëpp. Ah, dat huet kee Wäert méi, ah. Ja, so mech emol. Naja, da kënnt nach e klengt Stéck lo, hä? Eieieiei. Nach eng Kugel hunn ech. Eieiei. Bébé. Also Villchen. Okay. Ja, wie wat verkënns du zweemol domadder, Mann? Hues du kee Liewen, ale Mann? Fort. Ja, wie weit sprang ich noch extra ran, Mann? Das ist doch nicht möglich. Komm. So, Villchen. Ah, Dämon, ah, komm schon! Oh, fuck, man! Halt Maul, halt Maul, geh futti, geh futti, Alter, geh futti, geh einfach futti! Lo iwwerdreift de Villchen rëm. Hëse! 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 Okay, wat mëss de? Du mëss sou eppes. Okay, domadder ginn ech eens. Okay, domadder ginn ech schon net méi eens. Ja. Komm rof, Villchen. Ich hab keng Lust. Ah. Autsch. Komm mal rof, Villchen. Scheiß Villchen da. Villchen, Villchen, Villchen. Ja, autsch. Komm rof, Villchen, Mann! Oh! Kack Villchen do, Mann! Komm, geh futti, geh! Komm, geh, ja, ja, schon, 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 schon. Schon dich, schon dich. Alle Mann, fick dich. Schad dich. Okay, lo hunn ech en. Nach bëssen eriwwerlafen. An féck dech, Mann! Alter, Mann. Dat war e Kampf! Also dat war mol so e richtig gute Kampf. Ja, brennt. So. Ach, ich meine, du mal Mission gepackt, ja? Mol net. Richtig geil. Aber lo fängt Spiel un geil ze ginn, ne? Haben wir schon näischt gesinn? Okay. Oh! Okay. Dat war erëm eng gutt Saach, Mann. Hei, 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 hei. Also Level huet mech lo relativ gutt mitgemaach. Ech mengen ech schaffen mal e bësse méi Liewen so. Liewen ass ëmmer gutt. Was dat dann? Woo! Waffen? Was du oder nicht? Okay. Okay, cool zu wissen. Okay, der gefällt mir. Ja, ja. Also schon Shooting machen, okay. Oh, fick dech! Mann! Naja. Okay. Ech hun dat elo net gesi kommen. Bam! Bam! Woohoo, fléien! Wat leeft? Woohoo! Okay, gut ze wëssen. Oh. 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 Zack. Oh. So. Rot ist nie gut. Mhm. Okay. Die vielleicht weiter. Okay. Okay, das ist ein bisschen überfordert. Ähm, ich wollte runterdrücken. Äh. Also, weil ich noch keinen gehabt hat. Oh, egal. Oh, die 26 Minuten gedauert. Uh, ich gut fertig gemacht, die Mission. Ui, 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 ui. Rang B, gut. Bosskampf. Oh, speichern wir mal. Eieieiei. Die Dünne ist nur gut ausgeleiert. also Respekt. So. Da gehe ich mal so an. So, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.